Id mubarek? Hondilla Id mubarek? Ó bái, muhábbot gorí ore Id mubarek der de, ó bái, Id mubarek hoilla soó na. Huzur ókkolottu fúinni de Romzanor mazé naki cóitan bóle beggúnore bondo gorí ere. Thík hé. Bái, huzure Id mubarek hoilla gorí diye soó na. Huzuror kalla Id mubarek endilla. Soó na, agottú video aró cúndor gorí soó na, yián. Soó na, Romzanor céc niya, boccó tenna de, boccó tenna ni uggúa eri diye giyé de. Romzan céc ye, boccó tenna de, boccó tenna ni eri diye giyé de noó bái. Añí hoiyé na, ítara Id mubarek banadde. Idor mazé hoilla. Idor mazé hoilla ma giya goró soó na ibá. Ó bazi. Ibá ke ó huzur ham céc gorí bóle kore. Video ekka bec gorí share gorí do bái, en, cóitanne dunúzon bondo zagói fán, inore ekka bandi re fán. Ó, Id mubarek dedde. Maincé Idor mazé samai hár, hoto dhoilla marketing gorér, sendal lor, zuta lor, cocma lor, góñri lor, hoto dhoilla jinis. Huzur, ibá ki loila tuñí? Otor uggúa tormuz gula uggúa kené loila? Iddella. Ó bái, ibáre keén endilla ruzar mazé biccác no lager ó bái, í keén keén gorí gorédde, hondilla óiye de, añí kessú alam no buzír ó bái. Ín ar kená gorí soó na, añí tuáre. Ín beci video sarer de ítara. Ekkó na bái ain. Hondilla muhábbot gorér. Muhábbot goitté goitté kuhábbotot zar goijjé hoidde. Alar húta alar theikka íba de kurta íba diyóre kiyólla egada video mazé uçá foré de hoidde. Añí ekkán homan yián olla buli mori zargói de. Goillé gor goicé na. Ar theikkar izzot de kurtar izzot tán óile rakó na bái, ain ín ki ham goró tuáñra? Eé? Ín ki? Zattú zailla mone hoilé goró, honó osubida nai. Mogor theikka bade kurta bade ek saide rakó. Eé? Edún muúntu direct mobile uggúa dóriyoré, giya uwá Laila Mojnun muhábbot goijjé fán goríyoré, ín ki? Eé? Endilla eggúa muhábbot asé niki bade? Eé? Eé, Romzanor mazé maincé Idor mazé sama hár giya hár, eé? Tuáñttú ibá Idor mazé ki ham goijjó de endilla, eé? Endilla eggúa ham asé niki bái ain? Onoráttu zodi gom lage video gán share gorí diba. Ain areggúa báiye zen buzí fare. Goillé goró bái ain ókkol mogor. Maincé deké fán no goijjó. Kemeraye no deké fán gorí goijjó na. Kemerar mazé ailé hodin beijjoti no ne. Hái. Kene huni hári. Yar age bout mana goijjé añí video mazé bái ain, onorá goillé beci uñciyar goríba. Allah zane keén de halot.